Qırımdaki qırımtatar musulmanlarınıñ yaşadığımız ve yaşattıqlarına biñlerce hamd şükürler olsun. Bugün bu milletin sevinç, quvanç olan bu camilerimizin temelden tiklenmesi, camilerimizin ösmesi, demek ki, bu millete, bu musulmanlara şans veren, ümüt veren, ruh veren bugün bir günümizdir. Bu caminiñ bugünki qoyulması amel aleminiñ tiklenmesine bizlere büyük bir şans veren, ümüt veren bir günleri yaşamaqtayıq. Bu, bu milletin temelinde olan İslamiyeti dinini östürtmek içün bizlere güç-quvat ver, nasip eyle. Dinimizi yaşamaq içün milletimize ve bütün başımızdaki olan büyüklerimize iman, sabır ver, ya Rabbim. Din-i mübinin zaferi içün, milletimizin birlik-beraberligi içün, camilerimizin çoqarması içün, İslâmiyetin zaferi içün, Allah rizası içün El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâllîn. Amin. Hayırlı mübarek olsun.